Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yián tesara nombor dorosot dusára nombor kilip. Yiánor mazé Suratun Nasror torjuma tahakik tofsir gorá zaibo, incáallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Sura ibár nam óilde Suratun Nasr. Sura ibáre Suratun Nasr buli hoi nam diyé dé. Cúnke sura ibár foóila ayator mazé lofzó Nasr aiccé étolla. Dusára ekkán nam ibáre Suratul Fatah yó buli hoó. Cúnke ódode foóila ayator mazé lofzó Nasror baade lofzó Fatah aiccé, Fatah yó aiccé. Étolla ibáre Suratul Fatah eéno hoó. Yar elawa ibáre Suratut Taudi buli yó hoó. Taudir maána óiye dé roksút gorón. Cúnke sura ibár mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam roksút ói zaibói dé e duniyaittún, Allaye loi zaibói dé. Allar uzu roksút óibo dé yíanor icára. Étolla buli ibáre Suratut Taudi buli hoó. Yárfore sura ibár cáne nuzul. Cáne nuzulor mazé ektelaf. Baáz kiyé Fatah Makkar age nazel formaiyé sura ibá en hoó, ar baáz kiyé Fatah Makkar baade nazel óiye en hoó. Totbik hondilla óibo dé, zetará sura ibá Fatah Makkar baade nazel óiye, Hujjatul Wida mazé en hoó, yían endilla ói faribó yá. Ibá sura Fatah Makkar age nazel óiye, Fatah Makkar baade Hujjatul Widar mokar uore Rosul sallallahu alaihi wasallame sura ibá telawot formaiyé, kintu sahabaye kerame kéyal goijjé dé ibá yá nazel óiye buli. Endilla ói fare. Muqatil rahmatullah alaihir rowayetor mazé aiccé dé, sura ibá zettót nazel óiye, sahabaye keram ól beggún kúci óiye. Ére Hozrote Abbas rodiyallahu taala anhu hañder. Rosul sallallahu alaihi wasallame nize bade Hozrote Abbas rodiyallahu taala anhuttú fusár goijjé dé, beggúne kúci óiye, tuñí kiyá hañdor? Tuáñr hañdonor sobob ki? Kiyólla hañdódde tuñí? Ki buzíyoré hañdódde? Hozrote Abbas rodiyallahu taala anhu ye hoiyé dé, ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, sura ibár bútore luwaiya Allar Rosul roksút ói zaibói dé, Allaye loi zaibói dé, yíanor icára asé. Étalla yíanoré Rosúl sallallahu aláihi wasallame tosdik goijjé. Tóile intún buzá zade, sura ibá nazel óiyore sahabaye keram kúci óiye. Énnuntú ekkán hotá sáf gorí buzá zade, sura zodi Fotahe Mokkár baade nazel óito, sahabaye keramottú noiya gorí kúci ówa no foittó. Kiyólla kúci ówa no foittó de, Fotahe Mokká de age ói giyé goi, kúci de éçe ói giyé goi sahabaye keram. Abar sura ibá nazel goríyore abar Fotahe Mokká óiye bóli hoi, abar honó kúci ówa no forer. Tóile ennúnti buzá zadde, Fotahe Mokkár age sura ibá nazel óiye. Mokka fotóh óibo de yíanor mazé ótolla sahaba keram kúci óiye de. Mokka fotóh óibo de yíanor kúcxobori faiyóre sahaba keram kúci óiye de. Eçé raje koul óiye de, Fotahe Mokkár age nazel óiye de yían. Fotahe Mokkár age nazel ódde óile e ottót eçé zibá iza asé yá, iza íba corotolla óibo. Zettót mazé Allar modot ar fotóh aái zaibou goi. Zettót mazé Allar modot ar fotóh aái foóñsibou, endilla óibo maána. Mazi óile muzarer maána óibo, corotor baade wakiya óiye de tolla. Zodiyóre Fotahe Mokkár baade nazel óiye en ódde óile iza ibá mazir maánar mazé óibo. Zendilla Kuráne Korimor mazé aiccé, حتى إذا ساوى بين الصدفين. حتى إذا ساوى بين الصدفين. Eçé iza íba mazir maánar mazé estemal óiye. Endilla eçé yó mazir maánat estemal óibo. Tóile yá añára buzí faijjí de, kúlasa, e sura ibár cáne nuzul. Yárfore aiyó lofzi torjumar uzu. بسم الله الرحمن الرحيم. Cúru gorír aññí Allar nam loi, zibá bicí rahmot wala ar rahmot goróiya. إذا جاء نصر الله والفتح. Zettót mazé Allar modot ar fotóh aái foóñsibou. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Tói tuñí dekíba manúic ókkolóre Allar dinor mazé dhái dhái goledde yían, dhái dhái Islam kobul goredde yían. فسبح بحمد ربك واستغفره. Tói tuñí tuáñr Robor tosbí goró, hamdor sáñte tosbí goró. Ar tuáñr Robor hañsé mogforotor dorhás goró. إنه كان توابا. Becók, honó cók sára Allah bicí toubáre kobul goróiya. Ehón aiyó tofsiror uzu. إذا جاء نصر الله والفتح. Hái Muhammad, zettór mazé Allar modot ar ai foóñsibou, yaáni ducmonor uore Allaye modot gorí tuáñre galeb goríbou, zibáre atfo tofsiror zoriya fotá loi boyan gorá giyé. Nasrullahi wal fath, wal fath ibá atfo tofsir. Ar Mokkar fotá nizor asaror sáñte ai foóñsibou. Ziín e foóñsibar agottú manúic ókkolóttu namumkin nozorot aitóu. Kiyólla Kuraicor hándan íba bicí dhoóñr, íbaré Arobor oinno kiyé hándan ókkolé dhora. Índila dhoóñr hándan foitto laine zai, dóndolotor etebare zaiyóre yó, índila hándanor etebare íba dhoóñr, íbaré oinnagúne dhora. Étolla bóliyoré mumkin noó eén buzítou. Mokkaré fotá gorá mumkin noó índila buzítou. Asar, asar óiye dé, ono manúic, tuñí manúic ókkolóre Allar dinor mazé dhái dhái góledde dekíba. E dhái dhái góledde deká, íin óilde asara. Mokka fotá ónor asar. Kessú Kuraicor hóufe rukí asé, Islam kobul nogorí, Kuraicoré dhoraiyóre. Ar kessúye Kuraicor anjamoré dekíbolla sar. Ítara ót gorí faijjé Islam hók de yían. Ót gorí fari baade yó Islam kobul nogorí rukí táikke de ekkán Kuraicoré dhorai, ar ekkán wojó óiye de Kuraicor toóñca saibólla sar ítara. Índila Rosúl sallallahu alaihi wasallam zodi sóiyi nobi ódde óile hámaha Kuraicor uottún galib óibo. Eén hoiyóre yían saibólla sar. Mokka fotá óibar agottún ekzon duizon índila Islam kobul gorédde, musolman ódde. Mokka fotá ónor baade kobaiyel kobaiyel, kobila ókkol kobila ókkol Islamor mazé dahél ór, golér. Éttor mazé tuñí buzíba de, tuáñre duniyat difeçónor moksód ziyán tokmile din accíl, yían fura óigiyoi. Ehón tuáñlla ahérator sófor dáha aiccé. Leháza, étolla bóliyoré tuñí ahérator toiyari goró, nizor Robor tosbí adde tahámid goró. Ar Allattún mogforotor dorhás goró. Yáni indila umur, indila ham ókkol ziín hélafe ula óigiyoi goi, iínottún mogforotor dorhás goró Allar hañsé. Yárfore إنه كان توابا. Allah bicí, becók Allah bicí toubáre kobul goróiya. Yián mogforotor dorhás gorónor illotoré boyan gorá giyé diya. Ehón aiyó kessú lofzi tahakikor uzu. Eçé zibá nasrun, nasrun mani óilde modot. Min babe nasara yansuru. Fatah ar uggwá accé dé al-fathu. Fataha yaftahur masdar, zibár asóli maána óilde izalatul inqilaq, bondocoré dur gorón, mani kulon. Dusára maánalla yó estemal ó, zendilla niki fathul bilad, honó cóororé fotá gorón. Yáni yíanor uore kobza ar golba óizon. Asóli maánattún munasabot yíana, zettót mazé cóoror uore golba ar kobza zetukkún foijjonto noó, tói guiya e cóor yían íbar hókkor mazé bon. Kobza de golba ói zaile goi, óde guiya kúli giyói fán, kúli giyé goi. Ennúntu maána yían murad. Mani asóli maána murad. ورأيت الناس يدخلون. Tói tuñí dekíba manúic ókkolóre Allar dinor mazé dahél óibo de, gólibo de dhai dhai. Eçé yódo, ra'aitare absarta otóba ariftar maánar mazé mano de óile, éttor mazé yadkhuluna annasottún hál. Hondilla óibo de, maána hondilla óibo, ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Tói tuñí dekíba manúic ókkolóre, tói tuñí dekíba manúic ókkolóre ze hálotor mazé Islam, Allar dinor mazé dhai dhai dahél ór. Tói tuñí dekíba ze hálotor mazé manúic ókkol dhai dhai Islam mazé dahél ór. Otóba alimtar maánar mazé mano de óile, éttor mazé ra'aitar dusára moful óibo. Afwaja. Afwaja ibá yadkhulunar failottún hál. Ze hálotor mazé dhai dhai dahél óibo. Torjuma endilla óibo. Tasbih. Fasabbih. Fasabbih, tosbih goró. Ennúntu tosbihtún murad tanziya. Yáni Allar uyub adde nokaisottún Allah pak ónoré boyan gorón. Allah hár kisimor aib ókkolottún, nuks ókkolottún pak de yíanoré boyan gorón. Ze tanziya uyub adde nokaisottún pak ónor uore dolalot goré. zibá tonziyar uore dalalat gore, uyub adde nokaisottú pak ónor uore dalalat gore. Bana subhánallah hoónnan murad no. Fasabbih bihamdi, hamida yahmadul masdar, min babi sami'a yasma'uttún logowi maána óiye de, zubane honíkkar bála tozkara gorón. Estilahi maána óiye de, tazimor moksode ekteyari kúbir uore honíkkar zubane bála zikir gorón. Bála zikir gora yían kúbi, e kúbi yían enamor kobilottún óile ók, otóba yar elawa. Yar fore tosbí ar hamdor mazé forók. Tosbír mazé zaate barir uyub adde ar nokaisottún pak ónore boyan gorón. Boyan gora ó. Tosbír mazé. Hamdor mazé sefate kamalor esbat ó. Forók asé. Wastaghfir. Estaghfir, gunáttun maf só. Estegfar. Estegfar mani gunáttun maf soón. Madda gain fa ra. Tawwaba, sigai mubalaga. Bicí, bicí toubare kobul goróiya, bar bar toubare kobul goróiya, bicí maf goróiya wala. Bicí toubare kobul goróiya wala, bar bar toubare kobul goróiya wala. E maána yían woktór mazé, zettór mazé yían Allar sifót óibo. Agor zodi bondar sifót óde óile toi maána óibo de, boro touba goróiya wala. Boro fíriyore aiyé wala, bicí fíriyore aiyóya, bicí touba goróiya wala. Innahu kana tawwaba mazé kana íba istimrarolla ya. Étolla buli torjuma gorá giyé de, yekinan íba hámica bicí toubare kobul goróiya wala. Allah hámica toubare bicí kobul goróiya wala. Allar sifót de uwá. Bondar sifót óile hondilla óibo hoó giyé de ze. Éttor mazé bicí touba goróiya wala, bicí fíri aiyóya wala. Sura ibá nazel ónor baade Rosul sallallahu alaihi wasallamor amol hondilla accíl de yían. Hondilla accíl. Hozrote Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha formadde, e sura ibá nazel gorónor baade Rosul sallallahu alaihi wasallam zettór mazé honó nomaz forito, toi dua goittó, dua honnúa goittó de, "Subhanaka Rabbana wa bihamdik, Allahumma gfirli", e dua ibá goittó. Ar Hozrote Umme Salma rodiyallahu taala anha formadde, hóde sura ibá nazel ónor baade uçát buçát, aite zaite hár wokto dua ibá forito ya Rosul sallallahu alaihi wasallame. Honnúa, "Subhanallahi wa bihamdihi wa astaghfirullah wa atubu ilaih." Ibá foittó. Aró hoitó de, añáre hóde ibár hókum diya giyé en hoitó. Dolil etebare pec goittó de, "Iza jaa nasrullah", ibá foittó. Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhuttu rowayat, hóde e sura ibá nazel ónor baade Rosul sallallahu alaihi wasallam ebadotor mazé bicí mujahada formaito agottí bare. Yahá tok ke ibár teng mubarekor mazé, ibá teng mubarek udda fuli zaito goi. Endilla gorí mujahada gorí ebadot goittó. Suratun Nasr, Nasror ayat ókkolor mazé tinnán hotár bilkhusus tazkara dahá zar. Ekkán óilde zettót mazé Allar modot aiccé, Mokka fotóh óiye, yían dahá zar. Ar ekkán óilde Kaabatullah, yían Baitut Touhidor surotor mazé zahir óiye. Tin nomboror mazé tamam atarafottún manúic ókkol Islamor mazé dhai dhai dahil ói giyé goi. Allaye nizor wadaré háñsa goríyoré deháiye. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. Suratul Mujadalar 21 nombor ayat. Allah taala lekí félaiye, ki lekíye dé? Becók aññí ar añár rosúl galib tákibou. Aññí adde añár rosúl honó cók sára galib tákiyum. Yekinan Allah taala bicí cóktiwala ar galib. Tóile kúlasa, e sura ibáttu añára buzí faijjí dé, ennúntu añárattún sébok lowa foredde ki, sura ibár last zaiyóre Allah taalaye Rosúl sallallahu alaihi wasallamore tosbí ar hamdó goríbolla hoiyé, yárfore mogforotor dorhás goríbolla hoiyé. Ótolla añára ze honó ham goríle ham yían nizor kabiliyot loiyóre gorí faijjí endilla no buzíyum. Allaye, Allar modot loi faijjí dé. Allaye mouka diyé dé, Allah toufik diyé dé, ótolla faijjí dé, Allah modot goijjé dé, ótolla. En hoi, e foitto hamor fisé estegfar foriyum, Allattú guná maf saiyum. Allar hañsé cúkuriya adai gorí. Allah taala añára onora beggúnore hár thaimot, hár woktot bicí bicí Allar cúkuriya goríbolla ar estegfar, bicí bicí Allattún guná maf saibólla, ahérotor toiyari goríbolla Allah beggúnore toufik enayot formok. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.